Mois de mars, François Copé. Parfois, un caprice te prend, méchant ami, et tu me boudes, et sur le balcon, tu t'accoudes, malgré l'eau qui tombe à torrent. Mais, vois-tu, Mars, avec ses grêles, à qui succède un gai soleil, chère boudeuse, est tout pareil à nos fugitives querelles. Tels ces oiseaux, pauvres petits, sous ce fronton, pendant l'averse, est-elle ta bouche perverse où des sourires sont blottis? Vienne un rayon, et la première, tu tourneras vers moi les yeux, et les oiselets tout joyeux s'envoleront dans la lumière. Promesse de Mars, Auguste Angelier. Quand Mars sème ses giboulées, dont la grêle folle étincelle, quand de ses blanches aiguillées le givre brode de dentelle les noires branches des allées, dans les herbes renouvelées déjà prêtes pour l'asphodèle, d'exquises senteurs exhalées annoncent le retour fidèle des douces brises exilées. Et des collines aux vallées, le petit rouge-gorge appelle, secouant ses ailes mouillées, les jours où le bois entremêle pour cacher les nids ses feuillets. Mais aux âmes inconsolées, qu'importe que juin amoncelle sur les vieux murs les giroflées, et que dans les airs bleus ruisselle un flot de chansons roucoulées. Mes espérances sont allées dans la froide tombe avec celle qui dort au champ des mausolées. Le printemps est mort avec elle, toutes saisons sont désolées. Mars, William Chapman. L'interminable hiver tente un dernier effort pour enfouir la terre et refroidir l'espace. Sous le souffle effréné de l'ouragan du nord, de plus en plus la neige en tourbillon s'entasse. Et cette blanche mer déferle dans le vent, par-dessus les taillis aux branches dénudées. Les chars dans les ravins comblés bloquent souvent sous l'amoncellement continu des bordées. L'air glacial est lourd de morbides vapeurs. Nous sortons peu. Le soir, près du feu, nous rassemblent, et les vieux dollements racontent là des peurs qui font frémir l'enfant, blêmir l'aïeul qui tremble. La cruelle saison sème au hasard les deuils. Pour les hôtes des bois, partout se cache un piège, et le braconnier traque originaux et chevreuils, aveuglés de grésil, empêtrés de la neige. Tout souffre, homme, bétail, tout pleure, arbre, écho. Dans son grenier gémit le pauvre, maigre et pâle, et l'on croit par moments entendre ses sanglots à travers les sans bruits de la bise qui râle. L'aurore ne luit plus sur les monts sourcilleux, rien ne fait pressentir la fin des jours livides. Et si parfois un coin d'azur émerge aux cieux, l'hiver croule à flots plus drus sur les Laurentides. Mais de même qu'après le déluge, un matin, l'arc-en-ciel rayonna dans sa splendeur première, le clair soleil pascal qu'on croyait presque éteint, demain va tout dorer de sa blonde lumière. Mars, Louis-Honoré Fréchette. Adieu les jours sereins et les nuits étoilées. La neige à flocons lourds s'amoncelle à foison au penchant des coteaux, dans le fond des vallées. C'est le dernier effort de la rude saison. C'est le mois ennuyeux, le mois des giboulées. Des frimas cristallins l'étrange floraison brode ses fleurs de givre aux branches constellées. Là-bas, un trait bronzé dessine l'horizon. Le vieux chasseur des bois dépose ses raquettes. Plus d'originaux géants, plus de biches coquettes, plus de courses lointaines au lointain Labrador. Il s'en consolera dans la combe voisine, en regardant monter sur un feu de résine la sève de l'érable en brûlant bouillon d'or. Mars, René-François Sully-Prudhomme. En mars, quand s'achève l'hiver,
que la campagne renaissante ressemble à la convalescente dont le premier sourire est cher, quand l'azur, tout frileux encore, et de neige éparse mêlée, et que midi, frais et voilé, revêt une blancheur d'aurore, quand l'air doux dissout la torpeur des eaux qui se changeaient en marbre, quand la feuille aux pointes des arbres suspend une verte vapeur, et quand la femme est 2 fois belle, belle de la candeur du jour et du réveil de notre amour, où sa pudeur se renouvelle. Oh, ne devrais-je pas saisir dans le vol ces rares journées qui sont les matins des années et la jeunesse du désir? Mais je les goûte avec tristesse, tel un hibou quand l'aube luit, roulant ses grands yeux pleins de nuit, craint la lumière qui les blesse, tel sortant du deuil hivernal, j'ouvre de grands yeux, encore ivres du songe obscur et vain des livres, et la nature me fait mal. Mars, Louis Bouillet. Le printemps s'est hâté, Mars en mai se déguise, comme un hérisson fauve, il traîne le soleil qui lutte et fait trembler, au froid qui les aiguise, sur son dos frissonnant ses pointes de vermeil. La brise a des chansons qui grelottent encore. Sous son capuchon, rose enfermée à demi, la fleur du marronnier regarde et veut éclore, puisque des pieds d'oiseaux sur sa branche ont frémi. L'eau court, les liserons montent à l'escalade, et de son blanc linceul secouant les lambeaux, la nature sourit comme une enfant malade, dont le front a gardé la pâleur des tombeaux. Ô germes inquiets, j'ai connu vos audaces, j'ai voulu, comme vous, forcer le temps vainqueur et, rêvant les blés mûrs dans la saison des glaces, sous le premier soleil épanouir mon cœur. Alors, comme aujourd'hui, le vent chantait, les nues versaient un rayon d'or à mes éclosions, tandis que tout gonflé de sèves inconnues, bourgeonnait dans mon sein l'arbre des passions. L'hiver est revenu, les feuilles sont brûlées, le sol glacé résonne à chacun de mes pas, et j'ai vu se flétrir, sous d'âpres giboulées, les saintes floraisons qui ne repoussent pas.